request lamang kami. Pinundo mo. Mareklamo pa. Para nagdadangog na sana. Hala! Hello! Hello, hello, hello! Hello, how do you do? How do you do? I'm fine to be with you. Good morning, Pilipinas! Mahalaga! Mga tugang nagimata kita, ngunyan tabing pag-aaga. Mahalaga, mga tugang pasalamatan ang mahal na Diyos. Ilan po kita ngunyan na aga, nagimata. Asin mga tugang okay po ang satuyang pagkamata. Ngunyan pong aldaw. Alright, bueno! Ara matatulos mga tugang ang mga bareta. Hali po dyan sa luwag. Nasa linya po ang buena manong report kay ba si Jimmy Nasalita. Jim, good morning Jim. Pasok. Dito man kita kay Luen Barcena. Jim, kami Jim. BP, maray na aga sa mga parantabay. Sa primerong bungkaras kan sa tuyang mga istorya, formal nang tinapos kan sangguniang bayan kan ginabatan ta BBP an investigasyon sa kontrobersyal na ghost employees. May kinaraman ini sa na-discovering anomalya sa pagpapasweldo sa mga taong nasa payroll. Alagad ang mga personang enbelto dainin pagkaisi asin daimanin aktual na nare-receiving sweldo. Asin literal na daiman talaga konektado sa anuman na trabaho sa lindungkan munisipyo. Apwera sa sweldo na kakaresibi panin bonus pag Disyembre. Kaso hapon sa ultimong fact-finding o hearing kan sangguniang bayan sa pamamayon ni Vice Mayor Lando Palabrica, iguanin na 5 o 6 na mga personang nasa payrollan pinag-imbitaran sa sangguniang bayan para linawon an sa indang mga sadire. 4 mga taga-barangay Malubago, saro taga-barangay Unggo, saro ex-barangay captain kan barangay Minto. Anas sinuratan ng mga ini, purabiran hearing, nagkonforme, na sinda maaparisir, maatindir, alagad ka suhapon sa mga taga-barangay Malubago, durante kan investigasyon, daiman ang mga ini nagkaturunga. Solamente so ex-captain kan Minto, nagabot, sarong taga-barangay Unggo. Sa proseso kan investigasyon ta BBP, ang mga na-discover kan sanggunayang bayan, primero, ang mga pangaran ka na sa payroll, anas dainin middle initial o middle name. Ikadua, pignigaran kan mga personang nasa payroll na sinda nag-apply sa nin trabaho sa munisipyo. Dainin daisi na ang mga pangaran ninda pigagamit sa transaksyon, aside kay ni dahil sindanin sweldong pigkukua sa munisipyo, including bonus, kanong minaging Disyembre. Isos ko. Digdi na nabilog ang desisyon kan konseho kan sangguniang bayan. Takaipuhan na mag-desisyon ang konseho na sa paginin rekomendasyon ni concurred kan bilog na membros, kaipuhan may sakat na sa masalangkaw na level nin investigasyon ang konsideradong irregularidad na nangyayari anday may establisher kung kasuarin pa ininagpoon asin base sa limitadong kakayahan kan sangguniang bayan sa pagugid kan probable cause dakulang kantidad an nawawara sa kaban kan lokal na gobyerno. Imbis na mapaduman sa mga kapakipakinabang na programa serbisyo, napapaduman sa kwarta sa bulsa kung si isay man na persona o mga persona ana sa likodan kay ni sa lindungkan local chief executive. Posible ombudsman as iba pang ahensya ning gobyerno ang papaabotan kan rekomendasyon na ini kan sangguniang bayan kung sa kasuhapon pighapot ni Vice Mayor Palabrica base sa na-discovering ebidensya asin mismo ang nagkapirang inbelto sa kontrobersiya, anas nagpahimotik, mayoriya, haros gabos na sangguniang bayan members konforme na i-level up, i-elevate ang investigasyon sa proper agency para mapanimbag ang mga personang nasa likodan kanasabing anomalya ta BBP.
posible isasabay itong piginbitaran sa Sangguniang Bayan na nagkomiter na makikikooperar sa investigasyon pag-render kwenta daiman, physicalmente nagpasiririp, pigaadalan kung isabay pa sa mga taong nabanggit na dapat maimbestigaran kabilang anibang department head sa lindong kan lokal na gobyerno, hindi sa Ginobatan Albay. Napupuntan parte ka na investigasyon kaso hapon sa Sangguniang Bayan kan Ginobatan uya ang tingog kan nagkapirang membros kan Sangguniang Bayan si Kagawad Randy Gata and Kagawad Dong Arevalo. Good morning. Good morning, sir. Ito sa mga ito, ito standard procedure po na wala nang initial. Ito ang sensitive ang amount. Medyo manipis, Jim. Ang initial. Because that is how isa na ang malaga. Ngayon pa, wala nang initial. Oo. Kung maramay ba ito, pwede ka ba? Pwede ka na kumigado because wala nang initial. So that is one of the evidence. Ito ang mga recommendation, one of our evidence na wala nito initial and you're giving monetary amount per person na wala nito initial. Pero normally, okay. Sa upward Manipis tabi, Jim. Yeah. Basta yun na ito tabi, BP. Oo. On probable cause na So, ang konklusyon, ano ang konklusyon nga ni kan Sangguniang Bayan? Itong komitiba ni Vice Mayor Palabrica, anong konklusyon? I-elevate na ini sa nagkakanigong ahensya kan gobyernong pwedeng Mag-imbestiga. proper investigation. Dahilan, tasinda may naraman na Probable cause na nagtutubod sinda na may ano, may irregularidad. may irregularidad. Oo. Iyo, tao tong kung inimbitaran, nagsasabi na sinda dahil man nakareceive kang sweldo, Dahil man pati nakareceive, dahil bonus, dahil man sila nag-receive, dahil man sila nagpipirma, nag-apply. dahil man nag-apply, dahil man sila nag-receive, dahil man sila nagpipirma doon para magkakang kwarta, na sigaro sweldo ninda, talagang may maninimbag dyan. Very clear, malinaw pa sa ano yan, sa sikat ng araw. May anomalya. Sa level kan Sangguniang Bayan, tapos na. Uugid naman niya to. Sa level kan local chief executive. Aputin mo si Nagbilog mo si Mayor Jem Anong Oo, Oko. kung ang reaction niya duman sa findings kan Sangguniang Bayan, sa resulta, kang hearing kan Sangguniang Bayan. Kukuhan man niya to, tanganing balansyado ang presentasyon niya to kan isyong ini. Yes. Konta man sa level kan Sangguniang sa kan local chief executive. Asin ko na no naman ang kinaabutan kan sa indang investigasyon ta BBP. Okay. Ano, gamang si Mayor kung sa diri, ano? Gamang siyang sa diri. Siya sa nagginot na nagbilog. Oo. Ngunyan, Sangguniang Bayan, tapos may rekomendasyon na ini na bibilogon sa mga maabot na daw. And kukuhan man niya to kung ano, may parallel investigation man na local chief executive digdi sa findings kan Sangguniang Bayan, iyon aramon man niya to sa mga masunod na programa ta BBB. Okay. Sige. Dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwas. Paano yan? Sige, babalikan tapos doon lang yan. Mga tugang na istoryang yan. Diyan po, mga tugang sa Ginobatan Albay. Mientras tanto, si Lowens Barcena may dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Lowens, good morning, Lowens. Yes, salamat abi Ninong VP maray na aga sa gabos na mga paraan tabay. Tranquilo man tabi Ninong VP ang daraga poda Legaspi kung pulis blapper an babasaran. Mientras tanto sa iba pa niya itong mga bareta, posibleng magiging arog kan anti-flu vaccine ang magiging prosedimyento sa pagtudok din booster shots para magkaigwaan sa rong individual nin proteksyon laban sa COVID-19. Ini ang pinagunambitan sa DCGB News the Department of Health o DOH Center for Health and Development Bicol COVID-19 Vaccine Program Coordinator Dr. Isaiah Munroy Mancilia na inian sa iyang pagtubod na posibleng magiging prosedimyento na taon-taon ang pwedeng paglaag din booster shots
sa kada individual na lalaganin booster shots kontra sa nasambitan ng helang. Alagad pinagtawan linaw ni Mansilla na wara pa ning klarong kasimbagan kung noorin naman tuturukan sa liwat ning booster shots ang naturukan na ning siring na bagay. Na nasa proseso pa sa nadaw nin pag-aadal ang mga eksperto kung noorin naman ang second dose sa mga nabakunahan nin booster. Pero dakula ang pagtubod ni Mansilla na magiging arog na kaito ang prosedimento sa kadaklan sa anti-flu vaccine taon-taon tigtutudok sa individual para makaligtas sa flu-like symptoms. Kaya nga ni daw na makahawa sa pagtios darakang krisis din pandemya, nangangapudan si Mansilla na sumagaday pa nagpapabakuna o bako pa kumpleto sa pagpapabakuna, magpabakuna na para maging ligtas sa severe na pwedeng makuwang sintomas kung in kaso matamaan na nasambitan ng virus. Aha. Yan tabi ninong BPN, mga dagdag pang istorya, haliday di sa luwas. Ako po si Alvin. Salamat, Lawrence, sa report. Hali dyan sa luwan. Alas 5:27. Oras, mga tugang sa Pilipinas. Sige daw, hilingon tamunan mga text in the morning. Didi po sa DCGB. Ngunyan tabing aldaw. Okay, sabi ni, ano yan? Good morning, tabi sa tuyang presidente asin CEO kang PFC. Para po ka, fans club. Good morning. Good morning, Gano. Kanan tunay. Alright, ito. Okay, good morning, Kuya Hens. Pasensya na pa. Sandan natin niyo. Gano'n, tiks mga labaunon. Good morning, databi dyan sa Nieves Compound sa San Roque, Legazpi. Tapos ang sa kuyang maiguso na brother na si Danilo Blanco. Frontliner po siya sa Market, Legazpi City. Asin ang sa iyang pag-iriba dyan. Salamat po, basta DCGB, the best. Yes, salamat ton po. Unity President Duterte announced that he received a reminder from China of the deal of joint oil exploration and Rectobank inside West Philippine Sea Economic Zone. Yan, uyog-uyogon mo yan. West Philippine Sea Economic Zone. O, yan, sabi kan texter ito ha. Mga tugang o yan tabing agad. Bueno. Okay na ba? Sige po. Digdi na kita mga tugang sa... Uy, sa mga nagatutok pala na sa Facebook Live, mga tugang o yan na pagkaaga digdi po sa DCGB. Maray na aga po sa ka boss ha. So mga yaon tabi dyan mga tugang sa tuya na Facebook Live in the morning sa GB. Good morning kay Kuya King Reginaldo. Kuya King, good morning tabi ha. Wala tabi kay Alter Hugo. Dyan mga tugang sa Kwan. Dyan tabi sa sa Public Market Legazpi. Good morning ha. Tabi kay amigong Nick, paring Nick Lulovise, Marinaga ha. Unisan na ang pinadala sa kuya ni King. Radyo. Pinadala na ko ni King radyo King monitor. Ano dangan mo? Sorry po. Salamat iyo. Mabuhay ka. Happy birthday po kay Uncle Henry Pedro Ortega. More birthdays to celebrate, more more apus to come. Yan. Stay healthy and happy. Yes. Alright. Bueno, kay Primong Chamsunyega, Marinaga tabi Primo. Good morning, tabi amigo. Ikanan tunay. Marinaga tabi Primo. Good morning sa mo. Salamat sa pagtutok mga tugang sa DCGB. Ngonyan po nga daw sa satuyang programa. 5:31 sa Pilipinas. Newspaper front page. Enot sa morning hearing. Newspaper front page. Enot sa morning hearing. Diba kita kay News Manager Mar de la Cruz sa News Base 2 mga tugang kan DCGB para sa mga headlines kan mga bareta in the morning. Paring Mar, good morning. Go ahead. Good morning, BB. Good morning sa mga taga-Bagantabay. Sabi ni amigo mong Andanar. Ano da? Martin? May napili na dahil si Presidente Duterte na i-endorso na presidential candidate. Ma-endorso man talaga? Itong may O sa pangaran. May O? Sa pangaran. Deng L? Iling ko sa listahan.
gabos na kandidato. Isko. Sampulong kandidatong presidente. Puro May Marco. Loko man ini sa amigo mag-blind item. Robredo, Marcos, Manny Pacquiao, Pacquiao. Si Basaro, Ping Lacson. Kasi na mga amigo, mga style mo naman Sila mga amigo, pero may endorso na talaga pa ng presidente? Sabi, Talaga? sa primero baga? Bala na nga ka mo na magpili kung sinong Ilocano ang presidenteng ibubuto niyo. Kanya naman, sabi ni amigo mong Martin, ang endorse niya kang presidente, may letter O. May liga na. May mas amigo man na. Sampulong kandidato sa pagka-presidente, puro igwang letter O. Latosong kong sarawayo ni Neo. Okay. Ibang headlines ko niya, pagtaon ni kapat na dose sa mga namamanuan, panagot sa pigadalan ka mga eksperto. Oo. Gobyerno, pigadalan ang bagong alert level sa nasyon. DOH, kontento sa COVID-19 situation ka nasyon mo niyan. Ang PMA o Philippine Medical Association. Department of Health as in National Task Force, mabiyo ng sa tanganing maitaas pa ang vaccination coverage sa nasyon. Pwede na sa mga klinika. Yes. DOH, sinalang kaaditan kang publiko sa napabaretan Delta Cron variant kang Delta Cron. COVID-19. Nata. Anong gloss sa istorya? May bago naman Delta Cron sa Delta Cron. Demicron. Pero siyempre, ang sabi kang DOH, ang solamente pwede mag-declare kayo ang World Health Organization. Kombinasyon kang Delta Buda Omicron? Oo. Oh. Okay. Okay, so nagpaluwas ng guidelines para sa mga empleyado gikan sa pribadong sektor na mapabakuna sa ikapat na kabtang kambayanihan bakunahan. Oho. Kamara siniguro nagigibon ang gabos sa pagi kontra sa pagitaas kang presyo ng petrolyo. Mantang padagos ang pagmonitor kan Bangko Sentral ng Pilipinas sa epekto ng gyera kan Russia sa Ukraine sa ekonomiya kan Pilipinas. Bagong COMELEC Commissioner George Garcia, madistansya sa mga kaso kan mga kandidatong dati niyang kliyente. Mga kliyente niya si Bongbong, si Ping Lacson, at saka si Dumaguso. Ay, si... Tuloy pala niya naging kliyente niya. Kliyente niya. Oh. So, yung mga kaso nga sinampinding, madistansya ko. Tama ma. Nagsurat na siya sa clerk kan COMELEC. Okay, Presidente Duterte andang ipagamit ang mga pasilidad kang Pilipinas sa Amerika sa oras na maglalaan Russia-Ukraine crisis. Pag nakaabot ngayon sa Asia, pwede na rin gamiton ang Subic asin ang Clark. Mga awerong Pilipino na nawaran ng trabaho sa Ukraine, prioridad kapag naging normal ang sitwasyon sa nasabing nasyon. Sabi ang kanauwa. Kamo ngayang inot na malarga. Iyo. Okay. So far, VP, sa mga mainit mo niyan, abangan ang detalyes po kayan at yan, alas 6, alas 7 ng pag-aaga sa mga major newscast niya ito niya na pag-aaga. At dyan kang PYC Enterprises, sanapon sa Mr. and Mrs. Raul Maria Sacalio. Basta radyo, i-PYC nyo yan, 24/7 konektado ka mo kahit walang load. Alright, from Newsbase, Santo Domingo Broadcasting Center, Mardila Daing Iba, good morning, happy birthday palan kay Sis Agnes na Siapno. At saka rin pa mga nag-birthday. Salamat. Yes. Thank you, baby. Good morning. Thank you pa rin, Mar, sa mga istorya. Halip mo dyan sa Newspaper lawang. front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Duman sa Ukraine, salbatan na talaga. Matindi man ano. Yugo pigiling ko sa national television ka sa Manggi Ronald. Mga babaying mga magayunon, may mga surusokbit na Armalite, Buda AK-47. May mga surusokbit na ba dito, makikigira sila. Pati sa mga miyembros kan parliament duman, ikaw sa babaying in-interview. Nagpicture siya ding, nakasukan ba, nakabandana kan so bala kang badil. Ay may urag man talaga. Diba? May kwan man talaga siya. Mga mais bata. I-verify ko sa Bareta na so dati ang Miss Universe kan representative kan Ukraine sa Miss Universe. Pero sabi na ba na sa Baradilan? Ano mo Ronald? Sabi nagadan. Yan i-verify ko ito isus ko sana day.
Look at, tas hindi pala na automatic pag ito kayo baga sa mga reserve forces. Mga reserve forces, mga tugang sa Ukraine. Pero, saring ko, gari madali na matapos yan. Kasi Zelensky, gari ko na, kaya naman niya kumainteresan na ito. Yan masanasi ko na ginag-init Nagparainit si Putin. Gari ko na, gari madali na. Ewa, gari madali na. Hello, good morning. Morning, amigo. Yes. Matindi ang Ukraine, ano? Baga. Mga artista mga pandok. May mga bandolier, may mga Atak matigil. ng mga magayunon, mga babae, mga mistisong, mga lalaki, ang mga pormahon pati pag una, mumadaman sa, sa party. Nakasubit ko ba din? Pati, may mga makeup pa. Atak na. So, amigo ko pa ito, scholar dyan sa Ukraine. Oo. Ukraine da, mga tao dyan, mga ibang klase. Oo. Classical. Iyo. Sige. Kita ba mga vintage, hindi classical. Classical. Mga pamandukong, mga artista. Mga magayunon talagang mga babae, mistisa. Actually, ang Ukraine, kampano, parte ng Soviet Union. Iyo baga, USSR. Tama, sinabi mo, magaling matapos ang gera sa Ukraine, dahil na naman ito. Okay, hindi mas nayurag-oragan si Putin kay Vladimir o kay Volodymyr gusto mag-intra sa NATO. Yung mo sinabi ka agad ni Putin. Hindi kayo mag-intra dyan. Kaya, grabe na nagadaan. Siyempre, sa Amerika nga may patugon na kay Zelensky na kung siya, Iyo. Amo mambagan ni Zelensky. Yun niya. Manong iya ko dyan na uning ang gira digdi. Dahil ko kayo po ang ride nindo, free ride. Ang kayo po ang tabang nindo. Tabang nga nindo. Nyata. Jesus ko. Dahil Dahil naman kang France, so shoulder, so missile mga anti-aircraft missiles. Oo. Grabe, ano? Iyo. Papadala ang Pilipinas sa Ukraine. Ano? Tarang batalyon na barangay Tanod. Okay man. Natusuntak ang salbatan. Ay, good morning pala kay Manay Merly Castle. Ito pala si Manay Merly, ano? Mary Caceres. Ayo. Nailing mo. Kahit one time, nagmurad-murad ako naman sa katedral bago magsimba. Ano? Sino mo ba yung ini? Okay, si Manay Merly Castle. Ayo. Ano ba siya, nagduduman sa katedral, sa nagsimba duman sa... Sino na yung may libaga? Dati man na yan ang itsura bagang niya. Gari Ukrainian na babae. Ayun, si Manay Merly, kaya ba siya rito solis? Niya, gari Charito Solis baga. May daw naman siya Armalite. Hindi po. Ano, manakit ka na to? May daw naman siyang basuka. Basog. Pumadang ka ni Manay Muli pag nailing ka sa rabayon ka ngayon. Hindi mo, gano'n. Kaya po hindi. Kapag ko siya rito solis. Iyo talaga. Ay, Merly, hindi ka makabalos ako. Ano? Ako na. Gano'n na, no? Out! Yes, thank you, Migo. Bye-bye. Hoy, kape. May plus ba kayo sa buhay? Sabi ni Ate Kayen, may plus na ba kayo? Dapat po mga tugang pati kapinindo may plus man. Piring po sa Jim's Coffee Mix, may plus ingredients na may kakaibang sangkap. Kaya po kung magkakapi ka man sana, dapat po mga tugang ang kape mo. Dapat po Jim's Coffee na. Siring mga tugang sa Jim's 5-in-1 Coffee Mix, sinangkapan po ininin mga ingrediente na makapagpapakusog kan sa tuyang lawa. Siring po mga tugang sa Korean ginseng na makakatabang para po mas maging makusog, mabaskog, asin po mapakarayan sa tuyang memorya. Siring man iguang kay agaricus mushroom na maray pong antioxidant na mayaman po sa dietary fiber, vitamins, minerals, beta-glucans para labanan po ang mga cancer cells sa tuyang lawas. Siring man, bako po natatapos dyan. Dapat po sabayan po nin pag-inom asin exercise mga tugang asin tamang diet habang sabay sinasabayan mong pag-inom nin Jim's 5-in-1 Coffee Mix. Yan ha. Sa pagikayan, may plus ka na po mga tugang sa live. Yun na, Kuya King Rinaldo. Mabibili po, mababakal ang Jim's 5-in-1 Coffee Mix mga tugang sa mga leading groceries, supermarkets and drugstores sa indong lugar. Available man yan, mga tugang na 7-in-1 Coffee Mix, Jim's 3+1 with ginseng, Jim's 5-in-1 no sugar added as in Jim's 5-in-1 sugar free. Okay? Kaya po kung makape ka na, dapat po Jim's Coffee ang kape mo. May plus ka sa live.
Ay, alamin natin giraray mga tugang at mga bareta. Hali po dyan sa lawas. Nasa linya po mga tugang si Ange Galero. Report. Ange, good morning Ange. Good morning, VP. Good morning sa mga paantabay. Sa mga dagdag manyatong bareta sa rong 42 anyos na lalaki and the co-op sa ginibong search warrant operation kan mga kapulisan asin miyembro o kan PDEA Bicol at sa probinsya kan Masbate matapos na makuhaan inin illegal na droga asin man pistola. Sa impormasyong ipinalawas kan na PNP Bicol, ang operasyon ginibo sa barangay Tinigban, Aroroy, Masbate kontra sa suspitsado na namid bida na si Teddy Royo y Abriola na kuadigdian na 8 silyadong pakete nin plastic na may laog nin pigtutubo ng shabu sa bukas na plastic sachet na may bakas ka na illegal na droga, 5 pidaso nin aluminum foil mantang na kumpiskarma na sarong improvised caliber 5.56 mm na pistola. Sa ngunya nasa kustodya na inikan mga otoridad para man sa magkakanigong disposisyon. Sa BVP ang informasyon na sa Kapawid Boy, Ange Galero, DCGB. Salamat Ange sa report. Standby muna Jomar. Magbabalik po ang morning hirit. Makalipas lang kay ni alas 5:42 po nin morning. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Initabi si Kapitana G. Samaro Mobio, ni Kanablang Bulod Pidoran Albay. Idi sa mga kabubuldan in Pidoran, pirmi kaming pinagbisita ni Congressman Didi Cabredo. Tinuruan niya kan mga tao idi na maghigos, magtaranom, tanganing magkakaayuning pagkaon. Kantugon samo ni Kong Didi Cabredo, idi magpara asa sa gobyerno. So mga kababaihan, tinabangan niya nin pagkakaayunin kapital para magkanegosyo. So mga asawa nin kababaihan, tinabangan man niya na magkatrabaho. Payaba kami ni Kong Didi Cabredo, kaya payaba mo man siya. Serbisyong progresibo sa tercer distrito nin probinsya ni Albay. Nandito na si Kiko Pangilinan, pagkain nga po't kaya, kanyang pinaglalaban, magsakat mangingista, kanyang tinutulungan, kay Kiko Pangilinan, angat ang kabuhayan! Goodbye gutom, hello pagkain, si Kiko Pangilinan yan ang adikain, ang vice-presidente na iyong kailangan, sino pa ba? Eh si Kiko Pangilinan! Ang vice dapat natin, Kiko Pangilinan! Political advertisement paid for and by Kiko Pangilinan, 446 EDSA Makati City. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in
in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Nandito na si Kiko Pangilinan. Pagkain nga po't kaya, kanyang pinaglalaban. Magsasaka't mangingisda, kanyang tinutulungan. Kay Kiko Pangilinan, angat ang kabuhayan. Goodbye gutom, hello pagkain. Si Kiko Pangilinan yan ang adikain. Ang vice-presidente na iyong kailangan. Sino pa ba? Eh di si Kiko Pangilinan. Ang vice dapat natin, Kiko Pangilinan. Political advertisement paid for and by Kiko Pangilinan, 446 EDSA Makati City. Bukas na ulit para sa bisita ang bahay. Bukas na ulit para sa tropang tatambay. Ito na ang ating pinakahihintay. Magbukas ka pa ng San Miguel Beer. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Tara salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Bukas na tambayan at pasyalan. Bukas na para sa kwentuhan, inuman. Bilis ang barkada ay tawagan. Bukas ka na ng San Miguel Beer. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Tara salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Ngayon at bukas, pagsasama natin na walang wakas. Basta't andyan ako, ikaw at kayo. Sa San Miguel Beer tayo mabubuo. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Tara salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Drink responsibly. Tara na, salubungin natin ang bukas kasama ang San Miguel Beer. Drink responsibly. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Nagdadalog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Salamat! Balik kita mga tugang sa programa. 10 minutes bago mag-alas 6 ng morning. Report mga tugang, hali po dyan sa luwas na sa linya si Jomar Bien. Hello Jomar, good morning, come in. Salamat, VP. Good morning. Good morning sa mga parantambay. Sa dagdag na barapa, 5 ang arestado kan Tabaco Police dahilan sa warrant of arrest may koneksyon sa illegal na sugal. Ang mga inarestar kasudma, nagkabiristuhan na sinda Aaron Singson, ana sinit taga Barangay Basud ang masurod na tulong ini.
an Henry Bien Renner Bora asin ang duwang taga-barangay Kubo na si Claro Bilangel asin Jackson Limgas. Ang mga ini, kadaklan mga pedicab driver, BP Henry, and sarusa na digdi ang laborer, ang mga naunambitan na persona, iyuan sinirbanin warrant of arrest kasudma da kan tabako pulis matapos na magpaluwas na nin warrant of arrest ang korte kontra sa Sainda dahilan sa pagkara ikrus. Sa presente, ang 5 persona nasa kustudiya na kan tabako pulis. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali dyan sa luwa. Basta Morning, Henry M. Mientras tanto, alarmaryo po, may dagdag na bareta. 7, bago magabot ang alas 6 ng paggaga. Paringal, good morning. Come in. Morning, Bade, tiwalaan ako Bicol na opera kan mga yaon sa Bicol na mga Bicolano. Outside Bicol, yung mataunin dagulang suporta para sa kapangganang garay kan ako Bicol Party List. Yan ang paniwala ni Attorney Jill Bungalon ang saro sa mga nominee kan ako Bicol Party List. Katako din kan mga informasyon na posibleng matipakan ang boto kan ako Bicol dahil may mga nagburotuan man na manaylain na party list na Bicol base. Alagad, natitiwala ang ako Bicol Party List na dahilan kan sa indang magayon na performance. Asin, importante sana maedukar ang publiko manungod sa pagboto. Asin, pwede bang maginibuhan kan ako Bicol sa mga masunod na taon. O na kaya yaon ang sa indang magitiwala na padagos magyaray suportaran ka mga Bicolano ang ako Bicol Party List na namayagpat mo niyan basado sa mga latest na survey. Yan ang informasyon digdi sa Dawas, Alarmario TV. Salamat, Paringal, sa report. Hali po dyan sa luwas. Jay, ako niya. Mata ka na. Amigong Jay, mata ka na, amigo. Anoan sa imong reaksyon sa mga nangyari ko niya? Mga nangyari ko niya. Good morning. Ako yung amigo dyan sa 3rd District. Sabi ni Tony Reyes, from alert to signal naman. COVID-19 signal number 4321. Tony Boy, marina ka sir. Kanataben tunay. Kuya Tony Reyes, ha? Good morning mga tugang sa mga taga-Buyuan kang Legazpi City, Marinaga. Yun na naman. Enjoy yun ako kay ni KJ. Winda. Okay. Classmate, good morning. Pabati mo kami digdi sa Santa Florentina, Madronio family, Arevalo, Rosin, Arena, Agripa, Puche, asin Guapo, Maraya families. Yan, good morning. Yan po sa Ginubasa, yan, nasa Taisan, Santa Florentina. Good morning po. Baka may o sa may Oragon. Idi isi reaction naman sa si BBM yung babaeng Bicolanang mananalo. Hihi, tanggal na. Tagal man ang endorso na gusto pa rin gusto niya pa rin si Robredo. Sabi ka na may guta para dagog da. Morning, may nagbalita na po ng weather from Mauraro. Ay wala pa, mamaya po ha. Morning, sabi ni Peter Lunceras. Maray na aga po ha. Okay, check na muna sa mga kwanta. Ay sus ko, may paningit palan kita. Sandali lang sus ko. Ito. Ho, dagdag na karaman. Paningit sa Morning Hirit. Dagdag na karaman in the morning. Sa DCGB. Mga bareta sa pagkaga. Ang sa tuya po mga tugang nadagdag karaman sa pagkaga.
Arab daw din do kung sain mga tugang asin kasoari nagpuon ang istorya may kinaraman sa paggamit ng sapatos. Gaman palang kang kigari research ano. Ang earliest known shoes da tabi iyong pig-apon na ay sus ko dai ko dai ko ini nakuha na dai ko kuya Tony paki-check daw kang patamang pag-pronounce kay ni Sagi Brush Bark S-A-G-E Sage Brush apa daw tabi kayo Tony hindi ko na-review so pagka-pronounce kay ni S-A-G-E Brush Bark Sandals mga tugang na pinagsasabi po na posibleng ginamit daw kung minaging 7,000 or hanggang 800 BC. Sage brush gawin din ang pag-pronounce kayo ni. Ano pa daw tabi ko yan doon kung tama yan. Sage brush. Approximately databi 7,000 or 800 BC. Nakuha po ang ebidensya kay ni mga tugang duman sa Fort Rock Cave sa US State of Oregon kang minaging 1938. Yun. Yun naman na di. Yun naman. Ang paggamit mga tugang kansiring na bagay. Yan po ang mga dagdag. Tayo pala na yan na di. Pero talaga nagpuon mga tugang sa paggamit nin marhay na sapatos ang satuyang mga kababayan. Napagaraman po mga tugang na ang oldest proof na tabi kang humans wearing shoes visible mga tugang sa mga cave na didiscover sa Altamira Cave sa Spain. Kang uminagi man na more or less 1,300 to 1,500 years ago. 13,000 years 13,000 to 15,000 years nakalipas. Ang mga paintings na ini po na ang mga ebidensyang inahiling sa paginin sarong paintings sa laog kan sinabi ng kuweba na kunain nakaukit ini gamit ang mga hunters ang sendang mga gamit siringman mga tugang sinda iyo po ang habang nakadrawing daw ang bitis mga tugang may surusulog na sapatos. Okay, nya sisay nga ang primero nagsulog kayan. Sisay nga ang primerong suminulog kayan. Napagaraman mga tugang na ang mga skeletons databi na nakuha. Mga tugang duman sa Tian Yuan Cave sa Peking. Iyo po mga tugang ang nagsabi na ang mga siyentista na ang mga humans nagsulog na rin sapatos 40,000 years ago. Pwede, Ang proof databi dahil duman sa mga bones na nagkakurua, kunahain mga tugang ansenda po na mga bitis, asin mga tulang, mga tugang may nakasulog na sapatos na haloy magkaralapa, gibo databi mga tugang sa mga kahoy na mga matatagas. I see. O di, yun pala niya. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Yan po mga tugangan, mga dagdag karaman sa morning hirit. Paningit sa morning hirit. Okay. Jay, nakonsiluan ka naman may gungo niya naga. BBM, babaeng Bicolana sa Malacanang. Ay, iba man ining texter na ini talaga. Okay, sige po. O bueno, mga tugang ang mga bareta. Susun, ay, san uri pa palan sa kwanta. Madali lang, may saro pa. Ano ini? Marauton po ngaya ang buot ko sa perol kang LGU ginubata na daiman pagkaaram. Maluya na pati marauton po ang buot ko ta ang ama ko nakasabay sa perol kang LGU ginubata na daiman pagkaaram. Maluya na pati pandangog kan ama ko. Ano po dapat gibuhon mi? Makasupog sa pamilya mi? Iyo. Kuna na mo dahil man talaga nagresibo na ginamit siya ng pangaran. Ipasa Diyos muna sana yan. Diba? Ipasa Diyos. May pangadyi muna sana yan. Magapara-stress ka ka na araw ka na bagay na iyan. Diba? Pero kung gusto mo, pwede ka man na magpaabot kayang makiuron kay Vice Mayor Palabrica. Diba? Pwede ka man naman kay Vice Mayor Palabrica makiurong kaan.
kung ano yan. Ta siyempre, yan po, so naging, ano yan, naging findings ninda. Diba? Sus kaya. Anyway, basta malinigan sa imong konsensya, malinigan konsensya kan sa imong ama. So ama niya pala, nakasabay duman. Dahil man nagsibi sa ama niya. Okay. Good morning, Henry M. Ay, uman sana pala. Okay, sige po. O, sandali lang, mga tugang mabareta na kita. Adi, ayalat nga na. Tapos mga yaon sa Facebook Live pala. Tingnan natin, ha. So, mga nakatutok, mga tugang sa Facebook Live in the morning sa tagal lumabas ng ito. Okay, ito. Sandali lang, ha. Morning Hirit, isus kadakol ng comment o 30 na ang comment. Salamat po sa mga sharers ta ha. Thank you sa mga nag-share tabi kan sa tuya na programa ngunya na pag-aaga sa Facebook. Salamaton nakulog kitang mga viewers per me pag-aaga ha. Ito po. Morning, shout out po kay classmate Rizalino Riantaso Ulager diyan sa Ginobatan. Mata na kamo, sabi ni Omar Morco. Herminali Ebrada Borihon, watching from Barangay Family Purok 7, Tabigian, Tabaco City. Good morning sa mga taga Tabaco City. Marinaga da Tabi, Marites Abion Antiquiera, Marinaga po. Okay, classmate. Uy, magkaklasan do bang nagurun-urun Alright, Naida Nice. Maray na morning din po, Henry, watching from Cruzada, Climacosas family, ha? Mga miyembros kan Climacosa. Good morning po. Pabati po sa mga taga-bangkiruhan sa Purok 1, Nievero family asin. Sa kuya na ina na si Makaring, sa aki ko na si PJ Pinky. Watching from Cainta Rizal. Libron Bitits, watching from Camarin, Caloocan. Shout out po sa mga taga-barangay Busdak, Bakakay, Albay. Lagi pong nakikinig sa'yo. Cherry Borja, pa-shout out po sa mga taga-Taisan, Legazpi City. J. Duploso, pabati po kay sa Duploso family sa Purok 1, Baris, Legazpi. Siringman Cherry Car Borja, good morning Tabi. Iyon. Happy birthday to my Uncle Henry Pedro Ortega. More birthdays to celebrate and more apos to come. Sabi ni Madam Grace Joms Manlangit Pasis from Catanduanes. Kay Mr. Opinion Bicol, John De Leos for Congressman. Ano niyo? Francis K. Nag-text. Bingya Magdisi, good morning Tabi Henry. Alright, sige po. Yan po mga tugang. Sa tuya na mga istorya, mga greetings. Yan po dyan sa Facebook Live. Ngunyan na pag-aaga. Ang mga bareta, susunod na sa Morning Hearing. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 6:04 ang oras, mga tugang sa DCGB. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puyaan sa indong tagapagbareta. Headlines, mga tugang kan mga bareta ngunyan na pag-aaga di po sa DCGB. 93% na mga non-vaccination rate sa teaching as in non-teaching personnel kan DepEd. Importansya kan mga kababaihan, rekonosido kan Land Transportation Office. Duterte, nagdadangog man sa mga suwestyon sa isyu kan oil price hike. Day pang pupusuan na kandidato para presidente si Duterte. Detalyes mga tugang kan mga bareta niya to sa lado lokal. 93% na
ang vaccination rate para sa teaching as in non-teaching personnel ka Department of Education mantang nagpapadagos ang limited in-person classes sa mga eskwela's publika sa rehiyon. Sinabi ni DepEd Regional Director Gilbert Sadsad na maabot sa total na 69,706 o 93% kan 73,304 na mga eligible employees ang nakaresibir na nin bakuna hali sa gobyerno lokal. Sa nasabing total, nasa 66,296 ang fully vaccinated, mantang 3,410 ang nagahalat kan ikadawang dose. Siring man 3,874 nagahalat man kan sa indang vaccination schedule. Sa ibang nalado, sinabi ni Sadsad na suportado na ninda ang pagpapabakuna sa mga aking maedad na 5 hanggang 11 anyos. Nasa 1,170 individual ang nagpartisipar sa PNP Bicol Fun Bike na pinanginutan ni PRO5 Regional Director Brigadier General Jonel Istomo bilang kampanya sa ligtas asin matrangkilong eleksyon kan Mayo 9, 2022. Kaibahan sa mga aktibidades ang mga personahes hali sa Commission on Elections, DILG, DSWD, Bureau of Jail Management and Penology, Bureau of Fire Protection, Philippine Army as in Coast Guard. Objeto kan aktibidad na ini pakusugon ang koneksyon kan opisina di gobyerno maging iba pang sektor kan komunidad tanganing marealisar ang matrangkilong eleksyon. Sigon kay Istomo, ang kada pedal nagtataong asigurasyon sa mga Bicolano sa seguridad kan sinda mapasiring sa presento para magboto. Uminabot sa 2 kilometros ang pila kan mga truck sa Matnog Sorsogon na mabalyo pasiring sa Samar. Sigon kay Achilles Galindez, Port Manager kan Matnog, kan Miyerkules, Marso 9, kan magpo ng halabang pila kan mga bihikulo dahil sa drakulang ukol sa Mindanao, dara kan amihan asin iba pa na nag-abot sa 3 metro ang langkaw kung kaya dahil nakabiyahe ang nagkapirang barko. Sangunyan 11 barko ang nagbabiyahe sa Matnog pasiring sa Allen, Northern Samar, hali sa dating 13, sagkod 14 barko. Sinabi ni Achilles na oras na magrahay ang panahon, mabawasan ang nakapila digdi. Nagagad man ng dispensa si Galindez sa iba pang mga biyahero dahilan sa bigata barindanin prioridad na makabiyahe ang may produktong pagkaon asin mga bus na igwa nin mga pasahero. Importa o kaya pinagrekomendar o pinagmidbid kan LTO ang papel asin dakulang importansya kan mga kababaihan. Sinabi ni LTO Regional Director Francisco Ranches sa pagkasabi na dapat igalang ang diretsos kan mga babae ang sa nagkakayahan at sinabilidad. Sinabi niya na maski kan mga nakaging taon, ang LTO nagpapahiling nin pangako sa gender equality as in woman empowerment base sa iba-ibang programa sa saindang ipinapasunod bilang suporta sa diretsos kan babae. Idinagdag pa ni Ranches na dinugangan ninda ang babaeng empleyado sa opisina na kumpusto nin 52.7% kan saindang workforce, mantang padagos nindang pigmimidbid ang kusog kan abilidad kan mga babae sa serbisyo publiko. Mga aksidente sa bypass road sa Kamalig Albay, bako ng tinampo at igwan ng diferensya. Aramon tapo kay Jimmy Nasalita sa report. Bako na sa tinampo ang diferensya o ang mababasol digdi sa bypass road sa Kamalig sa duwang sunod na aksidente kaswapon kundi na sa driver na. Primerong aksidente nangyari digdi sa ampangan kan mga pigtitiriendihanin na kaunon hali sa tuong party kan tinampo biglang ibong pawala ang sarong kotse habang nakabuntot sa likod ang scooter na motorsiklo. Ang nangyari, suminalpok sa motorsiklo sa side kan kotse, rason para sumimplang ang babaeng motorista asin idinalagan ini sa ospital. Habang nagkukondusir nin investigasyon ang mga pulis sa primerong aksidente, may kasunod na naman na report sa inota na porsyon kan bypass road sakop kan Kirangay kung sa sarong tricycle ana sideswipe na naman in sarong marikaso na wing van truck asin duminulag ang truck
inagihan na mga pulis, binayaan ang driver kan tricycle, sinanlunad kani na kapwa na ngaya kaya sa tahaw kan tinampo. Ang mga pulis na yaon sa inot na aksidente gamit ang sa indang mobil, nagresponde na naman sa ikaduwang aksidente. Binakay ang sospetsadong truck. Ang problema, dahil man naplakahan, igwang plug down man na truck. Ang problema, dahil man masiguro kan witness na iyo ito so eksaktong truck na naka-aksidente kung kaya pinabayaan na sana kan mga polis sa ibong nalado maray nga ni tasuduang lunad kan tricycle dahil man masyado nagulpe apira ka nagka-European sa indang tricycle. Sangunya nagluluwa sa latest na mga aksidente na bako na sa tinampo ang diferensya kundi sa lado na kan mga driver. Primero kaipuhan defensive driving, ikaduha makaskason maski kurbada birada nin Marikas ang mga lunadan arog kan wing van truck susog sa description at anang kurbada Marikason ang dalagan going pasiring sa Metro Manila. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta, Department of Agriculture na naonin agricultural startup kits sa probinsya nin Albay. Report kay Ange Galero. Na-distribute na kan Department of Agriculture sa paagikan sa Indang Agricultural Training Institute ang ikaduwang batch kan Agricultural Startup Kits para sa mga nagtapos kan binhi ng pag-asa programa. Susug sa nasambitan ng ahensya parte kan nasabing programa ang pagtaunin post-training support para matabangan ang mga personang naglalog sa indang mga programa para man sa indang kabuhayan. Sa pagkikipagtabangan kan DA o kaya Department of Agriculture sa mga LGU sa probinsya kan Albay, nagresibinin mga free-range chicken as in feeds and mga convenience na beneficiaryo gikan sa Banwaan kan Pulangi, Libon, Daraga, Santo Domingo, Malilipot, Malinaw, Tuwi asin man kan syudad kan Legazpi. Kapayuhan pa kaini na may busol man ang agripreneurship sa probinsya mientras na matausinda o nagtausinda nin asigurasyon na anahen sa padagos sindang magkaigwa nin monitoring para sa nasabing programa. Dagdag na pareta, Ange Galero, DCGP. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado lokal sa GB News Express. Kapitan John Liron kinumpirmar na encounter an insidente ninang nangyari na paradilan sa Barangay Bariis, Legazpi City, Kasudma. Report kay Lawrence Barcena. Inkwentro kan Philippine Army as in New People's Army ang rason kung natatanag kaigwanin mga palit putukan na nadangog kasuudma sa sityo na Untugan, Barangay Bariis, Legazpi City. Ini ang kinumpirmar sa DCGB News di punong Barangay Jun Liron kan Barangay Bariis na dainin anuman na nakulugan o nagadan sa nasambitan ng enkwentro kan mangyari ang siring na putukan kasudma. Matatandaan na nakikig ang publiko asin ang mga araraning residente sa nasambitan ng lugar asin pala isipan kung natatanangyari ang siring na bagay. Alagad sigun sa kapitan, kinumpirmar kan Philippine Army na encounter incident ini. Asin dai daw mahadit ang publiko tabako man ini arani sa tinampo arog ka nangyari kan mga nakalihis na aldaw na ikinagadan ni nagkapirang soldados. Ang pangapudan sa nani Leron sa publiko lalo na sa mga taga Barangay Bariis, mag-ingat sa mga siring kining insidente asin ipasiguro ang sadiri lalo na ang kaligtasan kapag may mga nangyayaring siring kining insidente. Dagdag na bareta, ako po sa LBB. Iba pa niya to na mga bareta sa lado lokal. Congressman Ed Salagman nagtagaman ng 200,000 pesos na reward money sa makapagtataunin informasyon sa ikakaresolbir kan panggagadan sa sarungpunong barangay kan Malilipot, Albay. Detalye po kang report kay Jomar Bien. 200,000 pesos ang ipinagtagamang kwarta ni Congressman Ed Salagman kan Permit Distrito Canalbay sa sisay man na persona na makapagtaon nin
konkreto, tunay, as in genuine na impormasyon na pwedeng ikakadakop kan susayman ang responsable sa aligadong pambabadil gadan kay punong barangay Leonardo Pisa kan barangay San Jose kan Marilipot Albay sa ipiniluwas na notisya asin na impormasyon ni Congressman Lagman sa iyang sinabi na ang 200,000 pesos na ini preparado niyang itao pag ang impormasyon iyo ang maberipikar kan mga autoridad na totoo asin pwedeng maging dalan sa pagkakaresolver kan krimen piging ganyarman ni Lagman ang iba pa ang mga pribadong persona na mag-contribute o magdagdag sa pwedeng ikataong reward sa impormasyon na maitatao kan konsisay man ang igwa kaini. Sa iya man na sinabi na dapat daingo na magpaluwas nin ano pa man ang mga espekulasyon ang sisay man may koneksyon sa pangyayari kay punong barangay Bisa na ang iba na pwedeng ipagkonektar sa politika hanggang dahil natatapos pang investigasyon kan mga autoridad sa naunang bitan na krimen. Magigirumduman, Marso 6 kan matuparan na dismayado si Bisa sa communal garden kan barangay San Jose. Alagad kan dinar sa ospital na diskubre na igwa palan ining metal na object na nasa laog kang payo na iyo ang kausa kan sa iyang pagkagadan. Dagos pa ang pinagigimong investigasyon kan malipot pulis sa bagay na ini asin nasa pagpabalistik pa kan metal na bagay na nakuha sa payo kan biktima tangani maraman kung ano talaga ito, kung bala o kung sa'y nahali na baril. Yan ang report, Jomar Bien, DCGP. Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 6:20 o kaya 19 din pagkaaga. Ano ba pang mga bareta sa GB News Express? Masunod, makalipas lang po kayo. Nandito na si Kiko Pangilinan. Pagkain nga po't kaya, kanyang pinaglalaban. Magsasakat mangingista, kanyang tinutulungan. Kay Kiko Pangilinan, angat ang kabuhayan. Goodbye gutom, hello pagkain. Si Kiko Pangilinan yan ang adikain. Ang vice-presidente na iyong kailangan. Sino pa ba? Eh di si Kiko Pangilinan. Ang vice dapat natin, Kiko Pangilinan. Political advertisement paid for and by Kiko Pangilinan, 446 EDSA Makati City. Tuon pa ka ito, nagtaon na si Alanin, marhay na pagserbisyo. Dakol nang natabangan, magkaigwanin, marhay na trabaho. Sa syudad, Legazpi man, maging sa probinsya. Vice Mayor na kaipuhan ta, si Alan Ranyola. Vice Mayor ta, si Alan Ranyola. Aksyon at serbisyo, alagang Ranyola. Mga Legazpenyo, malalaonan ta. Vice Mayor Alan Ranyola. Everyday sa bahay daming activities, kaya breakfast pa lang give them champion energy. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Help champ start your day with a balanced diet, healthy lifestyle, and an energized, nutritious breakfast with Milo. May winning combination ng milk, champion energy nutrients, at Choco Multi-Sarap. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Healthy champ, start your day, Milo every day. Mag-Milo breakfast every day with a balanced diet. Tabang para nutritious and breakfast. Lodi ko si Loren, Lodi ko si Loren. Nagpasa ng batas pang edukasyon. Lodi ko si Loren, Batas na para sa maliit na negosyante. Lodi ko si Loren. Pinodohan mas murang gamutan. Lodi ko si Loren, Pangangalaga sa kalikasan, hindi niya yan nakalimutan. Lodi ko si Loren, Lodi ko si Loren. Loren Legarda, ibalik sa Senado. Number 40 sa Balota. Paid for and by Loren Legarda, G.E. Garcia Law Office, Ground Floor, Lyco Building, Cabildo Street, Intramuros, Manila. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Ang vitamin C, arog kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan sa tong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC
ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alphamart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dain na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Tadakula na natabangan niya, mahigos sa pagservis si Bobby. Ang servidor na tunay asin tapat, si Bobby Cristobal. Na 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 na. Wow, fantastic Bobby. Just si Bobby Cristobal. Fantastic Bobby. Yes, si Bobby Cristobal. Fantastic Bobby. Take a break with Coke at magka-chance manalo ng pag-shopping o maging isa sa 5 winners ng 1 million pesos. Libo-libong prizes araw-araw sa Coke Panalo Breaks promo. Peel the label and send the code to FB Messenger for a chance to win. Promo duration February 12 to May 7, 2022. For DOH FTA CFR permit number 1974 series of 2021. Get a chance to win thousands of daily prizes or epic weekly raffle prizes with Coke Panalo Breaks promo. Tunay siya sa kanyang serbisyo. Si Alvarizo ay may prinsipyo. Maaasahan nyo sa konseho. Kay Councilor Alay may pagbabago. Kikilos para sa progreso. Si Alvarizo, kaibigan ng bawat Legaspenyo. Si Alvarizo, tapat, subok at may puso. Si Alvarizo, si Konsehal Alvarizo. Para sa Uragong Bicolano, arog sa kuya. Kakaskasan ko, babanatan ko. Titibayan paghihinguhaan ng hanap buhay. Kakaskasan ko, babanatan ko. Ang iba-ibang kulog. Babanatan ko, hindi makaskas. Rexidol Forte, bilis banat sa kulog kan payo. Baghat, kulog kan hawa, asin kalintura, in as fast as 30 minutes. Kakaskasan ko, babanatan ko. Ang Uragong Bicolano sa Rexidol Forte, bilis banat sa abat. Anagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. GB News Express. GB News Express. Mga tugang, padago sa pig-adalan kan mga eksperto ang posibilidad na magtaon ni ika-4 na dose sa mga namanuaan. Sigon kay Dr. Ted Herbosa, Medical Advisor kang National Task Force Against COVID-19, na may rekomendasyon ang Vaccine Expert Panel o VEP manungod sa pagkataon in 4th dose kan COVID-19 vaccine. Base sa rekomendasyon, inot ng tatawanan ng second booster dose ang senior citizens at immunocompromised individuals. Sinabi ni Herbosa na ipinasa na ang nasabing rekomendasyon sa Technical Advisory Group as in an all experts tanganing mapaadalan kung saan ihalato na sana akan aprobaran kan Interagency Task Force. Sangon yan, sulamenteng nagkakaigwan in booster shots o third dose pa sana ang pwede ang edad na 18 anyos paitaas. Pigaadalan kan gobyerno ang posibilidad na pagkakaigbanin bagong alert level sa Pilipinas. Sinabi ni Health Secretary Francisco Duque III sa tahaw kan padago sa pagbabakan kaso ng COVID-19 sa nasyon. Sinabi ni Duque na paghururunan pa ang magiging laman kan guidelines sa ipapautob na pinakahababang alert level. Sinabi niyang dakol na kahaputan ang dapat na matauran ng linaw arog sa kung pwede nang daay magsulog nin face mask o pwede man na daay magsunod sa hand hygiene. Ipinahayag ni Duque na sa oras na makabilog din konklusyon, magkakaigwan na rekomendasyon ang Interagency Task Force sa mga masunod na aldaw.
Padagos ang pagrahay kan COVID-19 situation sa nasyon na maski nasa 100% na ang venue capacity kan mga establishmento sa 39 lugar na nakapairarom sa Alert Level 1. Inang assessment ni Health Secretary Francisco Duque III sobra sa sarong semana matapos na ibaba ang Alert Level 1 sa Metro Manila asin 38 lugar na iba pang lugar sa nasyon. Sinabi ni Duque na nasa sarong semana na asin mas hababa pa man giraray anon mil na narehistrong COVID-19 cases sa nasyon. Naglaman gobyerno na sigon sa sekretary na mababa nin 500 o mas sa baba pa ang kasong mairerehistro kada aldaw kung magpapadagos ini sigon kay Duque, posible nang ipiraram sa alert level 0 ang ibang lugar sa nasyon. Alagad piglinaw niya na pigadalan pa kan expert panel kan gobyerno ang guidelines na ipapautob sa irarom kang alert level 0. Pwede man na magbabakuna kontra COVID-19 sa mga klinika. Ini matapos na makipagtabangan ang Philippine Medical Association sa Department of Health as a National Task Force para maitaas ang vaccination coverage sa nasyon. Sinabi ni PMA President Dr. Benito Atienza na pwede man na magpabakunan mga doktor sa kanya-kanyang mga klinika o magbakuna ang doktor sa kanya-kanyang mga klinika kasabay kan pag-arangkada kan Bayanihan Bakunahan Part 4. Sinabi ni Dr. Atienza na kinakaipuan sa nang mag-coordinar ang doktor sa DOH magin sa lokal na gobyerno tanganing matawananin vaccine supply, storage kan mga bakuna asin kabilugan na bilang kan mga nagpapabakuna sa inda na isusumiter na sa LGU para sa vaccination data. Katakod kay ning hinagad kan PMA sa publiko na magpabakuna asin magpa-booster shot na siring man sa pagpabakuna sa mga aki dahil apwera sa sufisyenteng supply ng bakuna, pwede man mag-walk-in. Kinumpirmar mga tugang kan Department of Health na mantinidong wara na kaso nin Delta Micron o Delmicron o Deltacron sa nasyon. Alagad padagos ang pag-aadal digdi kan eksperto. Piglinaw kan DOH na World Health Organization ang may otoridad na mag-validate kan napapabaretang variants kan COVID-19 arong kan Deltacron, Delmicron, Florona asin IHU variants. Ang WHO sa naan sigon sa indan magkapagdideklarar kan variant na yu under kan monitoring, variants of interest o variants of concern. Piglinaw kan DOH sa sagon ngunyan wala pang pigdideklarar na Global Health Agencies araw kan WHO asin US Center for Disease Control ang Delmicron, Deltacron asin ang bagong variant kan COVID-19. Siniguro mga tugang kan Kamara de Representantes sa Kongreso na ipapautob ninda ang gabos na paagi para mabawasan ang epekto sa mga Pilipino kan pagitaas kan presyo nin produktong petrolyo. Kaibahan sa mga pigihiling na solusyon digdi ang pagsuspender o pagbawas sa excise tax sa petrolyo. Tinaman doon kan Kamara na dahil sinda dapat maghinugak sa siring na sitwasyon mantang ang mga kababayan nagitios sa magabat na impact kan epekto kanday mapugulan na pag-aumento sa presyo nin mga produktong petrolyo. Nakakasiguro man na magibo nin paagi ang House leadership asin mahanap nin solusyon sa nasabing krisis. Matapos na magkondukta nin ad hoc committee sa Kamara de Representantes may kinaraman sa oil price hike sa taho kan Russia-Ukraine conflict. Nakahanda man ang Kamara sa anuman na oras in kaso mag-apod nin special session si Presidente Rodrigo Duterte para dagos ang ipasar ang propestong ley sa suspension sa pagbabawa sa fuel excise tax. Madistansya daw si bagong Commission on Elections Commissioner George Garcia sa mga kasong nakapindyente sa enda. May kinaraman sa iyang mga dating kliyente na kandidato ngunyan. Sarong formal na surat ang isinumbiter ni Garcia sa clerk kan komisyon may kinaraman sa bagay na ini. Kaibahan sa mga naging kliyente ni Garcia bilang dating election lawyer si the presidential aspirants Bongbong Marcos, Senador Manny Pacquiao, Senador Pampilo Lacson, asin Mayor Isko Moreno. Sigon kay Garcia, pigaplantsaman kan COMELEC and Bank ang resolusyon manungkol sa pag-obligar sa political parties asin mga kandidato na maghagad ngunanin campaign permit sa election body nangunya nagbababa na ang kaso nin COVID-19 sa nasyon.
oras sa Pilipinas, alas 6:29. GB News Express. News Express. GB News Express. Oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust, bako bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Plemix Forte. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sararo, sarabay kita lalo sa pag-asenso. Glenn Casulya sa Siyudad Caligaspi. Oh yeah, Glenn Casulya. Glenn Casulya sa Siyudad Caligaspi. Glenn Casulya. Glenn Casulya. Lemes na, kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawag kita'y lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Plemex na. Sa ubo ng baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Bukod baka ito, sangkot pa man ngunyan. Ito sa China Imperial, tunay na nagtataba. Serbisyong malala ang mga boses kang kababa. Iingan ko si Shine, Sunshine Imperial. Serbisyong maaasaran, kasurog kang kabataan ko si Shine, Sunshine Imperial. Edukasyon na turismo, pamilyang igwang trabaho, igwang maray na futuro. Kay Konsi Shine, Sunshine Imperial. Bukas na ulit para sa bisita ang bahay. Bukas na ulit para sa tropang tatambay. Ito na ang ating pinakahihintay. Magbukas ka pa ng San Miguel Beer. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Tara salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Bukas na tambayan at pasyalan. Bukas na para sa kwentuhan, inuman. Bilis ang barkada ay tawagan. Bukas ka na ng San Miguel Beer. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Para salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Ngayon at bukas, pagsasama natin na walang wakas. Basta't andyan ako, ikaw at kayo. Sa San Miguel Beer tayo mabubuo. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Para salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Drink responsibly. Tara na, salubungin natin ang bukas kasama ang San Miguel Beer. Drink responsibly. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer, ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ang bagong Bear Brand Swak, may doble tibay na. May tibay resistensya nutrients. Asin ngunyan, may tibay hawak nutrients pa. Masigurado ka sa doble tibay. 10 pesos man diraray. Doble tibay refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, and tibay katawan nutrients, which are 100% vitamin D, calcium, and protein, versus previous formulation based on Brenny 4 to 6 years old with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from January 1, 2022
to March 31, 2022 per DOH FDA CFRR permit number 1681 series of 2021. Ang ating kapangyarihan ay para sa mga walang kapangyarihan. Ako si Rachel Lopez, isang 4-piece beneficiary. Salamat, Senator Laila de Lima, sa pagpasa ng batas sa 4-piece. May laban kami sa gutom at sakit. Kasama mo kami sa laban mo, Senator Laila. Yan si Senador Laila. Kahit ginipit at ipinakulong, nagtatrabaho, lumalaban. Ibalik ang hustisya. Leo Martinez po. Muling iboto, number 18 sa balota, Laila de Lima, para senador. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang, padagos kita ngunyan sa mga bareta, nagabot na po sa Turkey ang mga foreign ministers kan Russia at Ukraine para sa peace talks. Ini ang primerong high-level contact sa pagultanan kan lumang lado. Pon kan atakihon kan Moscow ang dating Soviet nation na kataning kaini. Ang official gikan sa Kiev, iyo ang asin ang Moscow, makondukta ni nagkapirang round in pagururon sa Belarus, pero ang pagtripon sa sur na syudad kan Antalya. Minarepresentar sa primerong pagkakataon na ang Russia iyo ang nagpadaranin sarong ministro para sa paguroron kal sa krisis. Nakaabot man sa Antalya ang Ukrainian Foreign Minister na si Dmytro Kuleba para sa mga paguroron sa pagpundok ang Russia sa pagkipaglaban kaini sa pagtatapos kan giyera kontra sa Ukraine. Nagabot naman sa endang Russian counterpart na si Sergey Lavrov para sa paghuroron. Inapod ka nagkapirang mga business analyst na posibleng maging katapusan na kang kwarta kang Russia ang ruble. Russian ruble. Sa tahaw kan daing fondo na pagpataw nin mga sanctions kan Amerika asin kaalyado kay ni sa mga negosyo asin transaksyon sa Russia bilang padusa sa pagsakyada sa Ukraine. Kasuhapon masalo pang naglagabong ang balor kang kwarta kang Russia kung saan ang sarong dolyar kapareho na sa nanin 117 kan 2008 makusog pan sa endang kwarta kung saan ang sarong dolyar kapareho nin 25. Pero ngunyan sa pagbagsak ang kwarta ninda uminabot na sa 10% na may konsiderar na record law ang nasabing pangyayari. Panagpadagdag pa sa gabat dahil sa direktiba kan Central Bank ang Russia na pagbawalan ang sendang mga namanuan na magtrokes in foreign currencies. Ang bangko man sa Russia pinaglimitaran ang withdrawal in foreign currency sagkod sa 10,000 dolyar sa laog sa nanin 6 na bulan. Para sa ibang banker sa ining dakulang pagkakasala dahil digdi nagpatanid ang nagkapirang panginot na credit ratings agency na maabot ang panahon na dai kakayanon kang Russia ang magbayad pakan mga pagkakautang kon kaya bako harayo na lauman ang pig-apod na default. Dumang kita mga tugang kay News Manager Mar de la Cruz, mga tips kontra COVID. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. News Manager Mar de la Cruz nasa linya. Paday Mar, good morning. Good morning, BP. Maski kurano kagayon asing katibayan sa imong mask sa pag-filter o pagsara nin virus. Kung bako ini husto o tama sa pandok, bako man ini epektibo. Ang bagay na nang tinawa ni doon kan World Health Organization Philippines. Sinabi ka na siya na isulok din tama ang mask para mamantinir na ligtas. Kasabay pa kan pagsunod sa iba pang protective measure, arog kan pagpabakuna. Magdistansya nin at least 1 meter sa mga taong nakapalibot sa imo. Buksan ang bintana para sa magkakanigong ventilasyon. Magbahon o mag-abo sa likod kan siko asin mantiniro na pirming malinig ang kamot. Sa paagay kan paghugas din malinig na tubig asin sabon o mag-disinfect gamit ang alcohol o sanitizer. Tarong pagirumdum kan DCGB, DOH sa WHO Philippines para sa ligtas na pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayaram. Business News. Business News.
Mga tugang lauman daw ang pagluya kan balor kan o kantidad kan piso kontra dolyar. Kasunod kan padagos ng kariribukan sa Russia as in Ukraine. Sigon kay financial analyst Astro del Castillo, posibleng sumakat sa 52 pesos 50 sentimos ang trokes kan piso kontra dolyar. Sinabi niyang dahil sa padagos sa tensyon kan duwang nasyon, nag-itaas man ang kantidad kan dolyar kasabay kay ni. Inabisuhan man ni Del Castillo ang gobyerno na ang pinakamagayon na aksyon mo niyan, iyo ang tabangan mo na ang pinaka-apektadong sektor. Iyan po ang detalyes kan mga drakulang bareta ngunyan aldaw, mga tugang sa DCGB. Mantang apudan niya to ang pag-asa, may kinaraman sa kamugtakan kam panahon. Ngunyan pong aldaw nin Biyernes, aramon ta daw kung saina, mga tugang sulo pressure, asin padagos ng mag-iinit. Ngunyan pong aldaw, didi po sa satuya na palibot. Ngunyan pong aldaw nin Biyernes. 40 o alas 6:40 na po ninaga. Ang oras mga tugang sa bilog na Pilipinas. Good morning. Hello. Yes sir. Good morning, paring Mike. Awa, magandang umaga. Yes sir. Aramon ta daw ang forecast sa aldaw na ini. Ngunyan pong aldaw ni Biyernes. Go ahead po, Michael Francisco. Yes, magandang araw po sa inyo. Sa ating Sir Henry, sa ating mga taga-pakinig dyan sa DZGB. Northeast monsoon na itinatang nating amihan, ito ang nakakaapekto sa Northern at Central Luzon. Samantala, shoreline ang nakakaapekto sa silangang bahagi ng Southern Luzon, kasama na dito ang Bicol Region. Shoreline din ang nakakaapekto sa Visayas. At easterlies o yung mainit na hangin galing sa silangan sa may dagat Pasipiko ang nakakaapekto naman sa mga natitirang bahagi ng ating bansa. At para naman sa magiging pagtaya ng panahon, tayo ay makakaranas ng maulap na papawirin na may kalat-kalat na mga pagulan at pagkidlat-pagkulog. Katamtaman hanggang sa malakas na hangin mula sa silangan hanggang hilagang silangan ng Iiral na may katamtaman hanggang sa maalon na karagatan. Wala naman tayong nakataas na gale warning sa anumang seaboard ng Bicol Region. At sa ngayon ay wala tayong nakikitang sama ng panahon o LPA na maaaring mabuo o pumasok sa loob ng Philippine Area of Responsibility at maging bagyo hanggang weekend. Ang agwat ng temperatura, 24 hanggang 30 degrees centigrade. Mula sa Pag-asa, DOST, Ligaspi, Michael Francisco, nag-uulat. Salamat paring Mike sa report mula dyan sa Pag-asa. Iyan mga tugang at detalyes kan mga bareta ngunyan pong aldaw digdi po sa DCGB. Sinurat po ni News Manager Mar de la Cruz, News Director Edwin Peralta, si Angel Mustasa sa lado lokal. Report ni Daal o kaya Jomar Bien, Lowens Barcena, Jimmy Nasalita, sin Ange Galero. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Tinda kita, tinda kita, tinda kadamay ta, mga problema sa inyong rinisulba. Genda sana, aprobado ta, servisyong pangmasa, prioridad ninda. Mayor Joshua kita, bisika tabang niya, Carlito Pilyodo, mawag uswagan maito. Pagkaisipon ta, trayong pangmanito, laumong nindo, maray ang serbisyo.
Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Busy? Kailangan mo ang vitamin B complex ng Farex. With proper diet and exercise, tulong para iwas pamamanhid ng katawan at pananamlay ng isip. Farex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. It is an unsettling time for everyone as we transition to a new normal and all the exceptional circumstances these changes bring. In the thick of these transformations, Divine Word College of Legazpi offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in the new normal way of life by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL. D, devoted to serve you. W, willing and ready to help you achieve your success. And C, committed to make you realize your dreams. While L, living the Divinian Spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and offline platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service with a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities. Its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022 to 2023 for basic education will be from April 4, 2022 onwards. And for both undergraduate and graduate programs will be announced later. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website at dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile numbers 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Pabili ng vitamin C, yung abot kaya ha. Tsaka gawang Unilab. Ma'am, United Home C-Tab. United Home C-Tab. Abot tayong vitamin C na gawa ng Unilab. May sukli ka pa. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Fernan sa tuyang katuwang para sa kauswagan, digdi sa Segundo Distrito. Sa Segundo Distrito, board member na Fernan Imperial. Fernan Imperial, subok na sa serbisyo. Fernan Imperial, dako ng nag-iinibo. Mabuot humer ng tao. Fernan Imperial, serbisyo sincero. National de Legazpi, basta na siya na nagsisilbi. Board member na digdi sa Segundo Distrito, Canalbay. Gregorio Fernan Imperial. Maggie Magic Sarap, sulit na triple pack. Maggie Magic Sarap, sulit na triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa solid triple pack. Maggie Magic Sarap Triple Pack. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Sa dagdag savings, araw-araw sa solid triple pack. Maggie Magic Sarap Triple Pack. Bili na! Savings up to 2 pesos versus buying free Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. May
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. I feel good when I feel safe. I feel good dahil feel ko na safe ako sa'yo. I feel good because I feel safe. I feel good dahil feel ko ang pag-iingat mo. I'm always sa feeling mo. Sama ko, always yan ang feeling ko. Nata si Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. at sa imong mayor. Si Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko dahil aram niya ang pagmati kan kasaraditan dahil siya hali sa pios na pamilya na nagtiyaga puraber nakamtan ang trayumpo sa buhay. Si Attorney Alfredo Pido Garbin dahil siya sarong abogado, matibay na kongresista na probadong naninindugan urog na sa karapatan kan mga kasardayan. Si Attorney Pido Garbin dahil sa kadakol na produktibong programa na pigpapakinabangan ngunyan kan mga kababayan tang Legaspeño. Arog kan patubig sa mga buro-barangay lalo na duman sa sur na parte asin pag-inisyar kan tupad program na nakatabang sa ribong pamilya na nawaranin trabaho lalo na ngunyan na panahon kan pandemya. Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko. Gusto mo bang ma-relax bago magsimula ang araw? Hi! Liza Soberano po. Tikman ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Kapag gusto mo ng sweet linamnam, dapat mag-Great Taste White Caramel with rich coffee and cream caramel. Tamang timpla ng sweet linamnam. Idaduhin ka sa sarap ng Great Taste White Caramel. Pili na! Namnamin ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. Si Luis Gutierrez, may marhay na pagservisyo. Yaong pirmi sa pagtabang sa mga Legaspeño. Gaya sa tunglaoman, magagayon niyang lakda. Si Luis Gutierrez, yaong pirmi, di niya kita papabayaan. Kung nakalipas na ang 3 buwan mula maging fully vaccinated, huwag nang magpapahuli. Makilahok na sa gaganaping National Vaccination Days Part 4. Magpapakuna na ng inyong booster dose para sa dagdag proteksyon laban sa COVID-19. Halina't makisa sa pinalakas na bayanihan. Ang mga vaccination sites sa SM City Legazpi at Ayala Malls Legazpi ay bukas ngayong National Vaccination Days Part 4. Tumungo na sa SM City Legazpi at Ayala Malls Legazpi ngayong March 10 at 11, 9 a.m. to 5 p.m. para makakuha ng inyong dagdag na proteksyon laban sa COVID-19. Nagdadahog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige! Balik kita mga tugang sa programa. Sandali lang ha. Kami naghapotig di tungkol sa vaccination schedule. Dili po sa satuyang syudad. Uni po sa schedule ngunya na aldaw. Pinurward sa kuya ni Kuya Tony Reyes. Madali lang ha. Uni po so schedule ngunyan sa gusto tabi na magpabarakuna. Uni po ang mga dapat na dumanon. Bilang vaccination sites. Uni po ha. Parariho po ang mangyayari mga tugang sa mga lugar na ini.
Dyan po sa Legazpi City Convention Center, SM City Legazpi Bitano, Ayala Malls Legazpi, Barangay Bunga, Covered Court, Barangay Mariowa, Covered Court, Buda po, Barangay Taisan, Covered Court, mga tugang. O nitaben mangyari dyan, first dose, second and booster doses. Para po sa 18 years old and above, PWDs, buda mga senior citizens. Tapos may first and second doses man sa 12 years old and above. 12 to 17 years old. Tapos, may first dose po para sa 5 to 11 years old. Yan ha. O dyan po yan. Mamili ka mo kilugar. SM City, Ayala Malls, L3C, tapos dyan po sa Bunga, Covered Court, sa mga taga-Bunga. Mario ba Covered Court? Igwa po dyan. Tapos Taisan, Covered Court. Ulitin ko po ha. May first, second, and booster doses tabi for 18 years old and above. Para sa adult, PWDs, buda senior citizen. First and second doses man para sa 12 to 17 years old. As in po, first dose para sa 5 to 11 years old. Dahil po sinabi, anong baksin ang gagamiton digdi. Pero dyan po sa DWCL, Divine Word College of Legazpi, igwa po ki first and second doses for 12 to 17 and first dose para po sa 5 to 11 years old. Yan lang po ang pagkakaiba. Yan lang po ang pagkakaiba mga tugang sa DWCL o Divine Word College of Legazpi. Ang nakabugtak digdi Barangay Cruzada, Garuso High School ini Ronald Ade, ining Cruzada. Divine Word College of Legazpi, Cruzada. Yan, ha? Sinda lang po na iba, taporo po sinda nagka-concentrate po sa pedia. First and second doses for 12 years old to 17, as in po, first dose sa 5 to 11 years old. Yan po yan sa DWCL Cruzada. Ang Cruzada kung sala, yan tabi na high school department, dyan po mga tugang sa Washington Drive. So speaking of Washington Drive, magapadagos tabi sa Sabado, sa Domingo, mga tugang so Watch Your Health program kang Kiwanis Club of Legazpi. Kung gusto po nindo, mga tugang kung gusto po nindo na pa blood chem, 1,000 pesos po mga tugang ang charge duman from 5 a.m. to 10 a.m. kada Domingo. Sa masunod pong Domingo, igwa hanggang po sa katapusan na Domingo kan Marso. No food or man na liquid intake mga tugang bago tabi na magpa-extract nin dugo para po sa satuya na sendo na blood chemistry. Okay? O bueno, yan tabi. Ang mga informasyon, mga tugang mo yan na pagkaagalig di po sa satuyang programang Morning Hearing sa DCGB. Mabalik kita 7:30 mga tugang sa programang Anapot sa DCGB. Ngunyan pong aldaw nin Biyernes. Salamat kansa ng pagantabay. GB as all. God bless us all. Goodbye. Mabuhay. There was something going on. Legazpianos, padagos ng buhay ng syudad kan Legazpi. Tara, tunay na leader na may pagkamuot, asin bisyon na mapadagos kang pag-asenso kan sa